Alung kơkuh bơni abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mơnit anai gơmơi kiăng răk hăng tơlơi pơhing, hla pŏk mơ̆ng čar tač rơngiao. Yua dah kơ tơlơi hmâo mơthưr, kơ abih bang kơnung djuai mơnuih kiăng thâo klă kơ tơlơi soh sat kơ ƀing Yuan. Yua anŭn tơlơi ƀing mơthưr lĕ arăng čih kơñăm hăng hla pŏk. Kiăng rĭm čar brơi thâo ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ hăng tơlơi kơpĭ kơpet, hăng tơlơi geh găl tơlơi anăm mơnuih, lĕ kơpĭ kơpet ƀing hyu đuaĭ hyu mă tơlơi mrâo mrang grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi anai arăng hmâo đánh dấu Yuan pia, pơhiăp Yuan pia arăng trĕč mrô, leh dơ̆ng lŏn čar amăng lŏn ala anai, amăng anŭn hmâo lŏn čar Việt Nam. Anŭn kâo brơi ih lăng rup anai yơh dah. Anai đah anai ñu, anai bản đồ arăng kơñăm kơ Việt Nam. Anŭn anai boh hră anai, anai boh đah anŭn kâo răk pơthâo. Anŭn ñu lĕ anai. Bản đồ tự do báo chí của tổ chức Phóng viên Không Biên giới trong báo cáo chỉ số tự do báo chí thế giới năm 2002. Leh dơ̆ng ñu lĕ Chủ tịch Đài Á Châu Tự Do vào ngày tự do báo chí thế giới năm nay lặp lại kết quả cam kết vững chắc của cơ quan truyền thông này về công tác thông tin cho công chúng ở châu Á bị tước đoạt quyền tự do báo chí và biểu đạt. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai arăng kơñăm kơ ñu abih bang bruă arăng kơđăt hĭ ñu pơjưh hĭ tơlơi quyền tự do biểu đạt kơ ană ƀôn sang plơi pla hăng ta ƀuh klă kơ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anai lĕ kơ̆t lĕ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng. Ñu rŭng răng kơ tơlơi anai ƀuh leh dơ̆ng arăng thưr kơ abih bang tơlơi soh kơ ñu. Djơ̆ sang ană ƀôn sang ta pô ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Thông cáo, báo cáo chỉ bắt, chỉ phạt đi ngày mùng 3 tháng 7 vừa qua, dẫn lời bà Bechgen, Chủ tịch Đài Á Châu Tự Do, rằng nhân ngày tự do báo chí thế giới có sự lựa chọn không thể nào rõ ràng hơn được đặt ra là hoặc chúng ta cho phép các nhà hoạt động Đài Á Châu Tự Do truyền thông toàn thế giới hình thời đại cho phép họ có quyền quyết định tối ẩu, hoặc chúng ta thách thức những người nghiêm ngặt quy luật quyền con người được sống. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai tơdah Việt Nam ñu tŭ ư hăng tơlơi phiăn, leh dơ̆ng hăng tơlơi geh găl ôh, mă mơ̆ng tơlơi anŭn arăng sa phăk kra hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh dơ̆ng tơlơi truyền thông kơ ñu pô. Anŭn ñu lĕ anai, để theo đuổi sự thật vào khi chúng ta chứng kiến sự sụp đổ của truyền thông độc lập của đài miền Trung tại Việt Nam. Leh dơ̆ng cùng với tình trạng suy thoái về truyền thông khắp nơi ở trong nước ngoài nước. Anŭn ñu lĕ tơlơi anai, abih bang kơ tơlơi anai lĕ arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi pơhing kơ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam mĕt wa. Yua kơ lĕ truyền thông ñu lĕ ñu kơnơ̆ng lừa bịp kơdŏp kơ ană ƀôn sang plơi pla đôč, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh či. Leh dơ̆ng tơlơi ñu lĕ bóp méo sự thật arăng. Leh dơ̆ng tơdah abih bang bruă kơ̆t ñu pơdăp abih, ñu pơmĭn lĕ ñu yơh. Yuan pia trên hết. Ñu thông tin, yua kơ̆t wơ̆t kơ báo chí anai, wơ̆t kơ truyền thông ñu pơdah anai, ñu lĕ Việt Nam hă anai ñu tui lăng ñu iâu truyền thông trung ương ñu đôč čar sa đài. Anai ñu iâu VTV1 đôč. Ih thâo VTV1 tơdah pă ñu nao trung ương ƀôdah anai dih, anai dih ñu pơdăp abih kơ̆t thông tin chính xác, leh dơ̆ng ñu mă pơhiăp anŭn ñu plih abih yơh. Ñu hiăp kiăng kơ ñu kiăng. Samơ̆ rơnŭk đưm dih, rơnŭk 96, 97, 98 dih. Arăng tơlơi luh ñu mĕt wa. Arăng tơ ană ƀôn sang tơlơi kơ̆t. Anŭn rơnŭk tơ anai rơnŭk ñu iâu rơnŭk thời buổi ánh sáng, ƀu djơ̆ thời buổi mù mịt ôh. Yua anŭn arăng ƀuh tơlơi soh tơlơi sat, yua anŭn ană plơi pla ñu reo reo. Loạn, kơ anŭn lĕ pơdah đĭ kơ tơlơi soh sat kơ ƀing ană kơnuk kơna kơ ñu pô. Anŭn ñu lĕ anai, bà Bechgen nói tiếp, đây là thời khắc quan yếu trong lịch sử đòi hỏi chúng ta phải đối mặt với Đảng Cộng sản Việt Nam, nâng cao trí thức, chính nghĩa của tự do báo chí, tự do quyền bình đẳng với con người. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ñu mơthưr kơ mơi abih bang bruă anai ih lăng anai. Ñu mơthưr abih bang bruă kiăng ta thâo hăng tơlơi mơthưr. Ƀu ngă tui hăng lŏn čar, tui hăng Hồng Kông hlâo dih ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta pơñen lăng, abih bang kơ tơlơi hơdip tơdah ƀing ñu ƀu ngă. Tui ñu lĕ ană ƀôn sang ta ñu pơhiăp, ñu rŏ rơwe kâo hiăp tui kơ̆t mơ̆ng truyền thông tơlơi báo chí kơ arăng lĕ. Anŭn ñu lĕ mĕt wa. Ƀu kiăng tui ôh. Anŭn yơh tơlơi tui ƀu tui anŭn lĕ, ƀing ih pơñen, abih bang bruă truyền thông yơh, đĭ piar ƀơi truyền thông mơ̆n. Tơlơi sụp đổ ƀơi truyền thông mơ̆n. Tơdah ih ƀu tui truyền thông, kăn tui mơ̆n. Kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih kơ̆t ih tui ƀơi lŏn anai. Tah hơdip lŏn anai Ơi Adai brơi ta lĕ, ih lăng yang hrơi, lăng rơngit. Rơngit hiư̆m pă, Yuan pia thời tiết anŭn. Mơ̆ng thời tiết ñu ưm u ta thâo krăn, thời tiết kiăng hơjan. Pơ thời tiết blang khŏng phang ta thâo, thời tiết anŭn lĕ pơiă hlơr, anai yơh. Pơ mơnuih ta dơ̆ng hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai dih, ang mơ̆ng truyền thông mơ̆n. Abih bang bruă kơ̆t arăng chẩn đoán hoặc dự đoán. Hmâo hăng bruă ñu yua hiện tại mơ̆ hmâo tương lai. Tơdah ôh hmâo hiện tại lĕ kăn hmâo tương lai mơ̆n ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kơñăm anai lĕ. Kiăng thâo kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih, kiăng tui duah hăng tơlơi tui sem, abih bang bruă hăng tơlơi gêh gal. Anŭn ñu lĕ anai kâo kiăng răk điểm B. Nhằm giúp cho các nỗ lực phục vụ báo chí, truyền thông toàn cầu chống đối Đảng Cộng sản ép buộc người dân biểu đạt, người dân hội họp, người dân tìm hiểu kiến thức. Yua kơ tơ arăng mlĕ tơ anŭn lĕ. Kơnuk kơna Việt Nam lĕ ñu ƀu brơi ôh kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh. Tơlơi tui duah kơsem hăng tơlơi kơnuk kơna ƀu brơi ôh. Kơnơ̆ng đảng kơ ñu pô yơh. Ih dŏ hăng lŏn čar Việt Nam ih thâo. Dŏ lŏn čar Việt Nam lĕ kơnơ̆ng ñu brơi ih hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Mác Lênin. Ih ƀuh yơh. Pơ ană biă ñu pô. Ƀu brơi hrăm, ană biă ñu hrăm pô, ană hrăm čar ñu đôč. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn hiư̆m pă lĕ. Ñu yua anŭn brơi kiến thức, kiến thức kơ ană ƀôn sang ta lĕ brơi kiến thức mù quáng. Ƀu thâo tui kơ tơlơi rơgơi kơnuk kơna ôh. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ báo nhà nước được tập huấn theo nguyên tắc của Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Tơlơi mơ̆ng báo ñu ƀu brơi mă pơkŏn kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu đôč. Điểm C ñu lĕ Việt Nam xếp gần cuối bằng tuổi trẻ Việt Nam không hiểu về luật quyền và bình đẳng con người. Ih ƀuh yơh. Hơnai ta ƀuh lu mơnuih, ñu lĕ năm 2022 anai lĕ lu mơnuih ƀu thâo krăn ôh tơlơi phiăn. Quyền là gì? Con người ra sao? Đạo lý ñu yua tự do, bình đẳng. Ñu kăn thâo lĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng kơ thâo đŏk đôč, ñu lĕ ñu yua anŭn suy ngẫm ƀôdah bình luận. Ñu kăn thâo lĕ mơ̆n. Yua pă. Tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha đe kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu brơi kơ tơlơi čun ôh či. Kăn brơi kơ thâo, kơnơ̆ng kơ thâo đŏk đôč. Lĕ djai ngia kăn brơi kơ thâo, tơdah kơ djai ngia thâo lĕ ñu mă krư̆ krư̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lu mơnuih trí thức laih dơ̆ng ƀing tuổi trẻ hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi rơgơi ôh mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản. Tơlơi rơgơi tuổi trẻ Việt Nam hơnai lĕ kơnơ̆ng tơlơi rơgơi ñu anŭn ñu ép thông qua báo chí, tăp năng mơ̆ng thông tin, ngui gem. Laih lŏng lu hăng tơlơi hrăm hoạt động về tư tưởng tơlơi anŭn ƀing čar tač rơngiao. Đối với cái Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơgơi sa mơta ôh ayŏng adơi. Yua anŭn brơi ih thâo. Anŭn ană biă ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm brơi ñu hrăm tơlơi thông tin báo chí kơ kơnuk kơna Cộng sản. Kăn hrăm lĕ mơ̆n tư tưởng Hồ Chí Minh. Brơi ih hrăm hăng tơlơi rơgơi mă mơ̆ng tơlơi čar arăng hmâo pơhrăm kơ ta laih. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ tơ rơnŭk đưm đă rơhlâo ayŏng adơi. Rơnŭk ta anai rơnŭk rơgơi kơnuk kơna. Rơnŭk ta anai lĕ ih tui hrăm online, ih tui hrăm mơ̆ng truyền thông thế giới. Tơdah ih kiăng thâo hrăm lu hloh dơ̆ng. Ih khŏm hrăm mơ̆ng trang, ih tui duah mơ̆ng Google, ƀôdah mơ̆ng Trump. Ih čih hrăm ƀôdah tiếng Anh, ƀôdah lịch sử trong nước, ngoài nước, ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn lĕ tơdah ƀing ih hrăm, ih anăm công khai ƀơi kơnuk kơna thâo. Ih hrăm lĕ, brơi ih thâo. Ih pô, laih dơ̆ng ih tui mă bruă tơlơi anŭn ih či đĭ piar. Sang anŏ lŏn ala plơi pla ih pô. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang hmâo ba ria lĕ mĕt wa. Bruă kơ̆t ta lăng bruă yôm tŭ quyền lợi kơ ta ta hrăm. Bruă kơ̆t ƀu nong yôm, ta ƀu kiăng hrăm tui ñu ôh. Yua dah đối với cái Đảng Cộng sản Việt Nam, chỉ có dạy người dân ngu dốt, ƀu hmâo tơlơi rơgơi sa mơta lĕ ôh. Tư tưởng Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh djai laih hiư̆m pă ih dŏ hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh anŏ djai mơ̆n. Ih hrăm anŏ hơdip ih djai, anăm hrăm ôh dŏ djai. Yua anŭn yơh ta. Anai hlâo abih mông laih rơkâo khăp pap mơ̆ng ih anŭn kâo lăng báo chí mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do. Ñu iâu dah ră ruai thông tin báo chí toàn cầu, đại diện cho quyền con người và bình đẳng. Kơ abih bang kơnung djuai mơnuih. Anŭn yơh anai kâo hơ̆k mơak ih krăp lăng, bơni ră ƀă anih ră ƀă blai.